Híte zendilla ók, Cíyang uggúa, Kecang uggúa, Kerang uggúa, Kúa uggúa, Mú uggúa, Hindu uggúa, Borgó uggúa, Dumú uggúa, Sakó uggúa, zetó dhoilla ók, ítalla honó hotá dó no, añára koumor bútore, zator bútore táki di. Ki hoói farer né? Ó onoráre hoiyí dibo, fet berimma, zet berimma, attariya hórat goinna de dóinno giyói de, hétolla. Tamam koum añára koumor bútore aiyé cómoi fari. 400-500 tiya, 1000 tiya, 4000 tiya, 5000 tiya dile mottor. Ete Cíyang uggúa, Kecang uggúa, Hindu uggúa, Borgó uggúa, Dumú uggúa, Sakó, ziín ók uggúa. Hé ite uggúa Rohingya. Ki hoiyé de? Híte uggúa Rohingya. Híte folana farar. Dosana farar. Ebbe no sinó lagile hoóde ite hoóde Ruáingga híkkar. Hoóde ke Poluwar, ki ottor Pampara, Mamara, Mamara, Dosana, Fosanar. Di bazai. Kiyá 4-5 házar tiya di mottor. Híte Sakó uggúa, Cíyang uggúa, Kecang uggúa, Hindu uggúa, Borgó uggúa, Bangala uggúa, Pakistani uggúa, India uggúa, ze honó dec ók goi, ze honó zat ók goi. 4-5 házar tiya di mottor Rohingya zator bútore firi giyé. Ar beci no faille, aró zodi age zaito saá de ki goribo? Toratori zeri fokode felaibo. Kiyá? Hátil goredde. Hoóde ítar loi ar dustiyana goriyaré zer fokot di, hítar koum, hítare ar Rohingya koumor tor gala felai di. Ki goijjé de? Hoóde ar Rohingya koumor tor hoóde añár zer fokot di dun tare. Hoóde añár zamai no ni? Ó. Zama banai asé bala hotá. Híte zat honnúa? Ó begairot ókkol. Híte zat honnúa? Híte ki tor Rohingya zat naki gair koum? Hítattu torore mara goitte, tore kotol goitte ítalla honó hotá dó no óibo. Kiyá? Híte tor zat no, ek fúnduri no. Eronor ek fúnduri no. Íte tozzore fela zaito goi, zulum gori sairgua fañsgua fua fela zaito goi, ítalla honó hotá dó no. Hítar arzu tomona zeddúr accíl héddúr te táki diye. Tattú zeddúr zaibar niyot accíl héddúrulla te híba biya goijjé de. Tattú zeddúr musús fura goron asé héddúrulla te kathiyar dóijje de. Tattú musús hásil ói giyói. Tar zorurot fura ói giyói. Hítattún yíanore baikot goríte, zan kotol goitté, fura koumore tobai de hótom goitté, borbadi goitté, ítalla honó hotá dó no. Kiyá? Hítar zat no de, hítar koum no de, híte yíanore faitto mottor, hoóde añí Pakistani, añí Bangali, añí India, Cíyang Kecang. Ita Rohingya boinne né? Ite kathar dóri zeto dur gori felai diye, ite hoóde añí Bangali, añár passport sa, añár nagorik sa. Tui diye hoóde eri Rohingya, tui UN or card dóri sai no dóri. Añí dóijjilam de, eta bolla hái bolla solila, añí dóijjilam de. Yá híte zodi ekká murder gori zaite, hórabi goitte, ítalla honó hotá dó no. Fura koumore hótom goitte, ítalla honó hotá dó no. Hoóde tui hoóde Rohingya. Añí Rohingya de sobut ki? Tui Rohingya de sobut yián kengori faiyós? Tui hoóde biya falan Rohingya, falan zer fua biya goijjós. Tui Rohingya no ni? Ó goijjilam dói. Añí 5000 tiya, 4000 tiya, 10,000 tiya goijjilam dói. Añí zaga yián añár añáttu eto bosór tai bole ekká hás kabar gori bole, bijirij gori bole añáttu azu accíl, tai bole erada accíl. Añí musús yián fura gori bole, añár zorurot fura gori bole añí goijjilam de. Añáttu ibá no lager. Zoggói. Baade ibáre dór gorí fuainne suainne lati mari di, tar decót giyói, tiañ foicá hamai di. Añár fiçóre gúm zai, añár zulum, añár ora ekkore aisi joc gorí, añár ekkore foicá hama gaiththí gura gul gorí ekkore tui joc gorí tar decót giyói. Ei, inkiyólla óiye de. Koumor bútore to kisimor iín ói kela farer. Yá iín horkot iín koumor bútore zulum iín, azab iín, gozob iín kiyólla óiye de. Ísa mane buzí faijjó acá gorí. Añára no azadi sinir, no cánti zindigi sinir, no nizor wotón sinir, no nizor zobin sinir. Iín kiyólla no sinir de, ói jinis iín añárar bútore fiti giyé de hétolla, añára hók edde batilor forok gorí no farir. Hétolla tamam jinis beggún añárar bútore nazaiz jinis, harami jinis beggún fiti giyé. Hétolla aziya koumor bútore endilla kisimor kisimor din azab ókkol, gozob ókkol añárar koumor bútore bodoli bodoli firi firi in ar táikke de. Onoráre beca beci kilifot hoilam. Onorá no buzor. Añí mone mone táikko de, añí uggwá baiccár fua, añí cánti zindigi táki goi, añí yián añár dec, añár wotón, añár zobin, héen táikko, lekin no. Eén húndur thaim aibó de, eén otto ókkol aibó de, koumor uore azab ókkol aibó de. Ín onorá thár gorí no faiba. Thár gorí to no fariba de, azab ókkol bodoli bodoli gozob ókkol koumor bútore aibó de. Beca beci hoilam onoráre. Rifuzir báiyainore beca beci hoilam. Onorá ze tal ókkol kemor mazé cúru goijjó. Nas gan, zenar bazar, WY tabletor bazar, kidnap gora, dahaiti gora, ze hórkot ókkol, ze ókkol onorá cúru goijjó, onoráre endilla azab ókkol, asmani gozob ókkol astu cúru óibo de, onorá thár gorí no fariba. Onorá thár gorí faron né? Baire baire zulum goror, baire baire kotol goror, hainna báñgi, far báñgi manúic moror, sal fori ar manúic morer, gór furi manúic morer. Ín ki? Ín bekkún azab ókkol, gozob ókkol. Kiyólla? Ze hórkot ókkol, ze harakat ókkol, ze onorá mozlum de jenisar cikar óiye de, rifuzi boinno, nizor bafiri, mairi, fuziyaniri, beçi baccairi yare, nizor oton, nizor zobiniri, imar basaibólla, Hoistan basaibólla, aziya Bangladecor zobinot tái, thammor tole táki yare zindigi goror aziya 8-9 bosórot. Ze onorá hórkottún cúru goijjó, ze harakattún cúru goijjó, ze nazayez zinis ókkol cúru goijjó, ín bekkún azab ókkol, gozob ókkol, tamam Rohingya koumor bútore fitoi zargói, ai zargói. Kiyá? Uggwá Bangladecor bailla cikka boi mara hoódde ki hoódde, bafe sinti koriya kas hoódde koriya bafe na. Ek ekzone gór nosto hoódde sobai dukko fa. Fuziyaine faf goille ma bafor uore fore, ma bafe faf goille fuziyainor uore fore. Beçiye faf goille beçar uore fore, beçaye faf goille beçir óite fuaindor uore héçe fore. Hétolla ek ekzone gór nosto hoódde sobai dukko fa. Bafe sinti koriya kas hoódde koriya bafe na. Hétolla mor báiyain, onorá ze hórkot ókkol rifuzir kemor mazé cúru goijjó, ze harakat ókkol cúru goijjó, hétolla ín Allah subhanahu wa taalaye azab de gozob ín tuáñrar nazil gorédde. Ze zagat Rohingya koume uggwá kuñir maitte, uggwá fiyára maridde boi goitto, insánor ekkán giya zandar ke añára mariyum hoiyére, héndilla assús perecani goitto. Aziya hé zagat ken kuñir maruwan, januar maruwan, mas furai dewan, gas furai dewan, gañtor fiyára maruwan ken héndilla mara kemot. Hé? Héndilla ekkán haça zere uggwá fiyára maitte zetún boi no gore, uggwá faik maitte zetún boi no gore, hétun onorá to sekar bútore ken zan loi felo. Hé re assús, ín kiyólla ói faijje? Ebbar ebbar zan luwa, ebbar ebbar kotol gora. Ín kiyólla ói fare? Séref onorár bútore haram edde halal no sinor, hók edde batil no sinor zoriya aziya tamam duniyar bútore zedún nazayez zinis ókkol asé, beggún fiti giyói. Yiánor bútore añí to goillí goi. Kiyá? Añí uggwá Rohingya koum de hétolla añí goillí goi. Añár gat ó forer, sed maille gat ó forer, kuñir maille fot ó forer. Kiyá? Añí uggwá Rohingya koum de hétolla. Ki hoiyé, onorá sed maille gat fore, kuñir maille fot fore. Yiánor bútore zedún Rohingya koum asé, añí óite onorá óite beggún zinis yiánor bútore goillí. Toi yiánor ekkán maáni hoibar age onoráre ekkán hotá hoi. Añárar decor mazé añárar murubbi ókkole, ustad ókkole, ma baf ókkole hámica hoitó, ehóno ziíne buzonor murubbi ókkol asé, salasutur manúic ókkol asé, ítara hámica hotá yián hoó ekkán bosón. Hoóde hál hári hoóde kuñir no golaiyó, Hoódde furullaré hoódde zaga no diyó. Hára-hári zodi kuñir golaile nizor zan zaibogói. Furullaré zaga dile hoódde nizottú hoó zaibogói. Etolla ehónor thaimottú añárar ze murubbi ókkol ekka sala sutura asé, hítara ehóno hotá ín hoó. Te ehón yián onoráre mesal kiyólla di di. Ussed maille gaat fore, kurul maille fot fore, hoiyé de ere bútore añí goillí goi, añár gaat foribó. Hétolla hálháli kuñir no golaiyó, furullaré zaga no diyó. Iín zaga di, añára di kiyólla hálháli kuñir kiyólla golai. Ekkán hotá nái ni? Yián onoré mesal kiyólla di de. Añára hálháli kuñir golai, furullaré zaga yó di. Kiyólla goijjí, kiyólla di, iín añárar bútore ói kiyólla. Iín ói kiyólla faijjí. Yián ói faijjí de kiyólla goré na? Séref añárar koumor bútore hók edde batel no sine no mare, e jinis ín beggún tamam duniyai mare. Zedún nazayez jinis ókkol asé, batel jinis ókkol asé, ín beggún añárar koumor bútore fiti goijjé. Kiyólla? Añára hók edde batel no sine no mare, cánti edde azazi no sine no mare, zedún tamam duniyair kúlor bútore hálal edde batel jinis zedún asé, nazayez jinis zedún asé, beggún añárar koumor bútore fiti goijjé. Séref ehón añára ki boni giyói de, ín fitkal óiye, ehón tamam Rohingya koum, añí óite onora óite beggún, fet beri mazé zet beri mazé attaniya horat koinna dóra boni giyói. Iín añárar lakkán tejarot bizinis boni giyói. Ki hoiyé de onoráre? Añárar Rohingya koumor bútore, añí óite onora óite be, añárar bútore fit óiye de honnán, fet berimma, zet berimma. Attaniya horat koinna dóra. Dóra mane dóniri. Date attana horat ka, zet berimma de fet berimma. Iín añárattú ekka fura duniyar mazé ekka bizinis tejarot boni giyói. Yiánore añára ekka cántir azadi zindigi buziyére táki goi, hétolla añára koumor bútore, duniyar mazé tamam duniyar kúlor bútore zedún nazayez jinis ókkol asé, hárami jinis ókkol asé, batel jinis ókkol asé, beggún añárar bútore fiti goijjé. Hétolla añára kuñir hári hálo golai, furullar zaga yó di, hétolla añára zano zargói, nizottú hoó yó zargói.